ser moto Sam. Yeah. Chao. kirjelda , mis tunne on . ma ei oska seda kirjeldada . kordame jõud . nii , nüüd me vahetame . ja nüüd tuleb kohe lõbusam . ei ole küll , ma ei jälgi . appi , kui lahe . kõik tuleb või ? isa , istu nüüd sina peale . ma võin ka filmida ja ettevaatust ei tõsta sinna alla . võid filmida . anna palun . aga issi , ma filmin hotellis . tee nüüd niimoodi ka , kuidas see Mr. Bean teeb . see on Mr. Beani tehnika . Lähme jah . vot siin oli oota kirjutatud . mis te seda on ? kuhu te lähete ? ma ei tea . meil on siin olemas koht , kus istuda , me lähme linna selles mõttes . ja siin jah . mingi lahe on . inglased tulevad . inglased tulevad . kuidas sulle siin Inglismaal siis meeldib ? hästi .
päris lahe või? Jaa. Üssi, kuidas sulle siin Inglismaal meeldib? Õudselt hea. Mulle meeldib ka, kui iga päev me käime liiga palju jalutamas. Yeah, I'm the best. I'm the best. Hands to us and toast to us.